Yon mga padi mga madi, gatasan. Ani ba ta ng mga padihon ang paggawi sini gatasan? Yon, good morning mga padi, good morning mga madi. Bata kung ta naman ang bubutrap ta, basi lamang may pangsuda naman kita. Mayad nga ni mga padi mga madi, kaya pumiro ta na batak, may mga sulod, may mga lawihan, may mga buriring. Hasta buriring na sulod, mga lawihan mga padi mga madi. Yan may mga buriring. Buriring ang pangaran didi sa bulan Sursogon. Pero anibata ng mga padihon ang pagngaran sa to, butiti. Sa iyo mga padi mga madi, ano ang pangaran sa to? Comment lang ka mga padi mga madi ha. Sulod mga padi ho. Daga na sulod mga padi. Sigurado na talaga sini ang pangsugat ta. May mga tamudlo, mga padi, mga madi. Masiramon man ini mga padi, mga madi, ihawon. Masiramon niya to mga padi, mga madi, ihawon. Masiramon niya to mga padi, mga madi, ipartner sa ginbilog. Pero mas masiram dito ang sinabawan. Kay, ang sustansya sa sinabawan, si mana, mabaskog ka pa. Sulod mga padi ho. Halo-halo nagsurulod mga padi. Oh. Haralo ang nasulod sa bubutrap ta, hasta gatasa nasulod. Yon mga padi, mga madi, gatasan. Ani ba ta ng mga padihon ang paggawi sini gatasan? Imo da mga padiho. Oh. Pero ani ba ta ng mga padihon ang paggawi sini bantol, dako na bantol or amumurok? Dagano ng paggawi sini san mga padihon ta? An marahon sini mga padiyon ho. Yun ang tunok mga padiho. Yun, basta kay pag natunok kita sini mga padi, basta kay pantumina kita sini mga padi mga madi. Oh, mga padi mga madi. Nanong pangaran sini sa iyo? Comment lang ka mga padi mga madi ha. Buhian ta muna. Buhian ta muna mga padi. Pero ni bata ng mga padihon sa tuwing kakaon niya to mga padi mga madi. Kaya lang masiramon talaga ya to mga padi makatunog. An iba ta nga ni ng mga padihon pag natutunok sa to natinikling. An iba nga ni nabudots pa. Yan mga padi mga madi. Hanggang di lang sa ako video mga padi mga madi. Pa-share na lang mga padi mga madi. Papalo pa like. Salamat.